Kalau yang biasanya ibu-ibu mau bersihin area bawah kulkas, masih harus manggil suaminya, ini loh Bu, ya. Harganya murah banget, kaki roda kulkas, kaki roda portable. Gak sampai 100 ribuan Bu, cek di pojok kiri bawah sini ya. Rodanya juga sudah kuat banget ya. Sudah ada pengirimannya kayak gini nih ya. Jadi aman banget ya. Kalau sudah kita rem pada bagian sini, ya udah, roda gak akan bisa berputar lagi. Harganya lagi promo diskon. Nah, untuk panjang pendeknya kita bisa atur pada bagian sini. Kita bisa atur sesuai kebutuhan kayak gini. Harganya lagi promo diskon Bun ya. Cek sendiri di pojok di bawah sini. Nggak sampai 100 ribuan ya. Bahan dari baja besi, kuat banget, kokoh banget. Bisa muat beban hingga 150 kilo. Harganya lagi promo diskon. Buat kalian minat, silahkan cek di keranjang kiri bawah sebelum harganya berubah.